Ini petak. Kita nyobain truk petak sekalian kita jalan ke arah Krui. Oke. Guys, wah iya mobil pertama udah jalan, jadi kita jalan. Oke, hubung ya ceker nunda kamerana, jadi kewe lah, skip velanya. Oke, siap, let's go. Anjing can power steering ya mah, ayeuna orang ada di puncak ya, tinggal di puncak. Pemandangannya mumpung keralus sebenarnya. Mobil can power steering, aduh, Power otot. Power otot. Ini halus kene pemandangannya. Pemandangannya tuh puncak. Jadi Lampung juga punya puncak ya. Kalau yang mau tahu, bukan cuma Bogor aja. Ini tuh. Kayak gini guys, skala berat, skala berat. Tuh pemandangannya gunung-gunung, sarua di Bogor, pas di Jawa Barat gitu. Beda jauh lah pas jauh. Tinggal itu harap banyak halus boy. Awannya coy. Awan, kabutnya masih. Mun orang geus di daerah di Hamkan itu mah halus bisa Jawa. Ya akibat kahujanan wae jadi geus kieu longsor. Wah jauh pisan lah longsorna. Jadi jalannya seru, meliak-meliuk. Ini gila. Yang power otot ya malah. Guys, jalan siga orai luar leor teh. Ya karena jalan luar leor, Wak. Ngaleor. Ngaleor deui. Mobil dan power steering anjing gitu. Ngaleor. Remna uhan. Supirna ge ngeluh reman, Mang. Orang tukangan ya, boleh kocok remna. Tah kan mobil anu goreng di dieu ti guling teh. Goreng? Goreng di dieu ti guling. Ceriwisan tah? Ceriwis. Anjay, nah, tapi
tuh. Mudah-mudahan nanti kan balik cuaca cerah dia lah. Bang hujan hujan tiris. Hutan eta we. Oh, neng ya hasil dari daerah. Di kejauhan geus nutupan urung. Ciriwis dekat tingali. Tadi tukang. Hawannya coy, keren coy. Kalau orang ayeuna geus di Liwa. Masih jauh, perjalanan masih jauh. Ya, terus. Ayo guys, Kita berangkat. ayo Wak, tewe. Kita ini sarapan heula gitu. Sarapan heula. Mana ini? Dari jalan di tol ya. Ini kota Bendungan, karetnya di sana lah pacuran. Katakan memori tidak cukup. Tepat. Dalam pemerintahan di motor kita. Tadi memori tidak cukup. Ayo film nonton mau. Cewek. Pakai tak. Drag.
sekarang kita OTW pulang. Kita OTW Belum pulang. coy, masih tinggal satu. Oh iya, tinggal satu Tinggal lagi. satu lah sama sedikit. Jadi sekalian orang pulang. Nah, jadi ikutin terus videonya ya. Jangan lupa di like, di subscribe, and share. Like and share. Itulah pokoknya mah. Ya, jangan lupa di like.